Bagasan tingki on, binoto parsahit ibana, jala arap do roha na boi mali. Alai i ma pikiranta, nunga diala Tuhanta ibana, jala pos rohanta na mangolu ibana di jolo ni Tuhanta. I ma pos ni rohanta di hamuda inang di huta Magulang, di tonga-tonga ni hurianta di kantor pusat HKBP. Nian, ancuk ari hipas sehat inang ro do ibana. Alai adong do dibahen ibana suratna tu inang, hupasahat tu inang annon. Jadi sai tiop-tiop ma langkamuna mamboan amang on tu bona pasogit tu Samosir marsogot. Tuhanta ma na mandongani hamu. Songon i ma sahat ni hata nami. Ompung na hinaholongan, inang ni Ephorus, keluarga Toru, mauliate nang di ompung. Diboto hami do hasirap hamu. Ndang do huboto hami nangkin di angka paralealeanmuna. Jadi kedua ni do hami di sudut na poso sada. Baik hami do. Amang doktor na pinupulu, Ephorus dohot Toru, boto hami do songon dia na pinatupamu. Angka na uli dohot angka na denggan tu angka sundut na poso. Laos i do na huingot hami Tuhan, huingot hami sian danau on. Jadi na holong i, jadi kedua ni hami dohot jamita, angka na uli dohot na denggan on. Selamat nari Ompung, mauliate di haroromuna, sangkot hamu ro, inang nami on mangapuli hamu, manangiangkon hami. Margogo ma hamu tongtong, dongani Debata, dipatudu, jala dilehon pasupasu na sumurung. Asa torus hamu pararo nami di tonga-tonga ni pangkobaision on, sitiruon nami manuturi, mangalehon angka na denggan dohot angka hata na uli di hami angka sundut na poso dison. Songon i ma di sude keluarga nami, atas nama ni keluarga ma mandok mauliate ma sian hita tong di haroromuna. Mauliate nang di amang Serge dohot inang dohot boru dison. Sehat ma hita saluhutna. Tuhanta ma mandongani, mauliate ma. Horas ma.